Hallo, Derek. Hey, ich glaab jetzt net, was mir jetzt grad passiert is. Ich bin total noch geschockt. Hab jetzt grad en Dreck ausgedrungen, verstehst? Hey, dann kommt da einer daher und so einfach mich sau dumm an. Ich soll dir mein Zipfel soll ich dir zeigen. Hä? Und kann gar nix sagen. Steht die vor mir, die perverse Sau. Sagt die fein geredt, ich soll dir mein Zipfel zeigen. Hä? Krieg ich en Kasten Bier, wenn ich das tu. Also, perplex. Leit rennen umeinander während der Zeit jetzt. Hey, die is da, da is 4. Da is 4. Ich geh jetzt wieder rein. Also, pfiat eich.